Self. And mi sing Picture This, best friend, and produce it to him. And mi put him a Billboard, mi put him right which part him deh. And mi tell him seh, "Yuh cyaan mek Wayne Marshall dem sing di whole a yuh punchline. Learn fi sing." And put him right there. Which part di respect deh fi dat? Kartel a mi DJ. Love him to death. Him bad like AIDS, bredrin. Trust mi. Bad, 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 bad DJ. But him nuh badda dan mi and Bounty Killer. Weh yuh a do? Weh yuh a do, man? Don't do dat. We bring yuh inna dis business yah. We mek yuh know seh, see music deh, see it deh. Live. Don't do dat. But di student nuh normally pass out di teacher. No. 'Cause di teacher always a teach and di student gone somewhere else. Go teach somewhere else. Di teacher always a teach. I know yuh nah listen to weh mi a seh. See? How much teacher yuh go through? Go back a yuh school and see if dem nuh still deh deh.